upward movement, defying Borok kok, kokthai kokno twiwi all over world, mane sara biswa hayung gwnangwi chetroi tongnai, belai kheno bini energetic je bini samung North East ebong bo jotto jagano guriwi je kokthai rokno nai kolnai, bono bo belai kheno hambai, chwng bini koktwi kwbangma nangkukmani kok chwng khwnalai. Omo hai kheno chwng uram uram chini Kokborok kokthai je bwswk jora twi kuthuk. Chini Kokborok kokthai bwswk se tamni riches, mane ekdom mane kwthang. Jora kaisa o kwmai thangjak kwcharo. Chwng jotono saimano. Tabukni mo generation o Kokborokno twiwi chwng je professor, assistant professor, literature, wngya khe ba jara chini tabuk Kokborokno twiwi jara swi kwrwng rok phaiyano, obo chwng tini uansuk maya. Tini twrwk twrwk chini next generation rok obono twi je tabuk kha bai khuk bai khaiwi bwskango agok phaimani. Abo belai kheno nangkukmani. Boni bagwino chini je Kokborokni je tabukni je system ni je obono tai kisa modify khe nango. Chwng jara government o tongnai rok, ba state government, central government o tongnai rok, boni bagwino chini je ei je gap, bo jaga gap, gap, kwchar majra gap, 1 to 5 Kokborok phwrwngjago, abo bwswk proper phwrwngjak chwng siya. Chwng bisi kolokma 1979 ni simino Kokborok jehetu state language chwng oro manjak. Hai phano chini 6 to 10, 6 to 12, jodi hisab khe naikha hwnkhe tabuk se chwng college ni kok salaio. Assistant professor 22 jona mankha. Jekhane jekhane college tongo mankha. Chini student rok agini se onek bangwi thangkha. Jora kaisa o kunu kunu college o zero tongo chini. Tabuk kintu kwbang. Kintu ei je gap je abono fill up khaina thangkha hwnkhe, abo kintu fill up khainani belai kheno nango. Boni bagwino chwng TTAADC chini borom gwnang CM, tini bo bono belai hambai maro. Jokhon seminar ni kok khwnakha, international ni Kokborok ni seminar jokhon khwnakha, Honorable CM, chwng kisisa se chwng fund sanmani, rang mani bisi kwbang ya, denan den, bo signature khai chwngno chubakha. Not only that, sema o chwng 20,000 remsa class 1 ni near about chini TTAADC ni 1633 number school, including Khumpui Higher Secondary School. A jaga o Kokborok Roman script bai phwrwngnani bagwi je chwng je bijap karimani. Chini borom gwnang CM sir log logi no chwngno sanction khai. Bwskangni 2 tarik, bwskangni 2025 ni simino chwng tabuk tei bai kisa uansuk bukha. KG 1, KG 2 ni simino chwng chini Kokborokno, chini students rokno chwng phwrwngwi mankha hwnkhe, borok je language mane bhasani proti bono je akorson mane wngmani, buini tei English medium phano ni, Bangla medium phano ni borok, chwng Bangla medium o thangwi Bangla haparo habwi chwng mwlang kwlang chai tongo chwng buji maya, abo chini matribhasha ya, hai phano. Hai phano chwng jara tabuk Tripura haste o tongnai rok, jara officers wngthung, leaders wngthung, kintu borok aro hoite no chengmani. Kintu abo jodi nini ekdom srai srai ni kokthai no jodi wngkha hwnkhe, Tini kintu chwng tei kuchuk saka kasai thangkha. Aboni bagwino khali chike omo hai kheno rem, rem sani pore rem nwi, rem tham. Ebong North East Council no chwng sikha. Chini 20 tribes, number 20 tribes je tongmani. Aboni bagwi indigenous others language development. Sudu Kokborok development khaikhe nungla. Lusai, Garo, Halam, Rangkhol, Kaipeng, Molsom, Chakma, tarpore nini oro Kobru. Ini kwbangma chini dialect je tongmani. Bono chwng bahai khe kwrwngsa jaga tubui man. Dima Hasao, Karbi, hingke Kewa, wngya khe ba nini yang Boro. Omo hai khe je tongwi tongma hai. Nini yango sai thang khe Poschim Bangla bo thangwi nohorwi kha kar kwbangma chini Kokborok sanai tongo. Rajbongsi rok. Kunu kunu, kunu kunu omo hai chwng hai jara jati gusti rok kwmajak bai khe. Tana kwrwini bagwi. Buini borok tini jodi no chini Kokborokno research khai bo je doctorate wngwi mankha hwnkhe, chwng tangwi maya wngnai, boni bagwino tabuk twrwk twrwk chini bisingo doctorate, doctor songkha bangwi kha. Boni bagwino jotoni help nango. Jotoni help nango. Tini jebabe Kokborokno twiwi chwng je imang nugwi tongmani. Je tabuk jekhane mane je kono college o thang hwnkhe Kokborok subject nanai rok kwbangma tongo. Omo ani kok, mo amani kok, mo ani kokthai. O kokthai bai no ang achai mani loge loge no ang buini kok bai good morning, good evening hinwi chwng aro hoito chwng swrwngya kintu. Phung kaham, sari kaham, dior kaham. Kintu abo bo nango, obo bo nango. Aboni se obo teibo nangkugo. Hwnkhe nono bui bai khe sinai. Tini Bangla o, Bangla haste, Bangla ha o tongnai rok, Bangladesh o tongnai rok. Borok bo twrwk, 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 twrwk tini America theke Switzerland theke suru khe bo kwbangma hayungo thangwi borok bo nijini mani kokno twiwi borok tini research khai tongwi kha. Abo boroni thangkha, nini oroni thang. Tini Samacharan Tripura song, Kumud Kundu Chaudhary hindi, Rabindra Kishore Debbarma song hindi, Sudoino Debbarma song hindi, bo tamo khlai abo ang nainani kok ya. Kintu je language eba literature no twi je bo emon babe borok a jorao twrwk twrwk khai swinani chengkha. A kokrokno chwng borom rwna nango. Borokno chwng borom rwna nango. Boni bagwi phaidi. Omo hai chwng bwskang December o international chwng uansugwi tongo. North East o tongnaino, Bangla o tongnaino, TTAADC ni bisingtwi saltamni omo hai khe program chwng khlainai. Ebong chini magazine bo nokhnai chini 20 tribes. Tabuk chini oro chwng jotono joma khlai bai kha, jani jani. To omo hai khe twrwk, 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 twrwk chwng khlai kha hwnkhe twrwk, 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 twrwk khaino ayangni phan bo phainai. Chini Maharaja, chini Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani Tiprasa Accord o language ni je development ni bagwi, language development ni bagwi je tabuk je aro accord wnglaimani, abo jodi phai pai kha hwnkhe, phainai, chwng poito chao. Abo jodi phai pai kha hwnkhe, chini je, tao chini je Kokborokno international, mane oro simi ya, international seminar suru Tripura o ya, Delhi hai jaga puila jora kaisa o thang sugwi nai. Ebong abono research khaina bagwi nwng ang hai khe tong phano hayung gwnangwi gurnai guri tongo. Nwng hai Kokborok sanai no. Bono no bo saglak, nini thani bo rang sanglak. Naitugwi tongo borok. Thousands and thousands chini je Kokborok borok kwmai tongo. Uttarakhand theke chengwi nai sara ta India ni jotto jaga thangwi naituklai tongo. Abtwi rok chwng exchange wngkha khe belai khe kaham.